Mũnini wa Mũsumbĩ, Profesa Kithure Kindiki, nĩwakũlya ene ianda kĩvathũkany'o kũtwaĩsya ũkunĩkĩli kũmanya umo wa myaki ĩla ĩkũsyawa kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o mũsyĩnĩ wa Ilovi ta Kĩkomba na Toi Market, na ĩtina wa ũkunĩkĩli kũnengane wendekethyo wa ũsũngĩo wa kũtũa. Kindiki aneena kĩĩ kavindanĩ kala ekomanĩte na atandĩthya 400 ala makũnĩkĩte nĩ mwaki ũũ kũmatetheesya kwambĩĩa maũtandĩthya moo yĩngĩ. Ayasya kana amwe ma mawendekethyo ma kũthĩnĩkĩa vata ũũ nĩ kũseũvya masoko maĩlu me na syĩndũ syonthe vamwe na nzĩa sya kũvosya mwaki. Lina Mũsangi nũkũtũelesya. Ũneena kavindanĩ kala ĩkomanĩte na atandĩthya kuma kauntinĩ ya Ilovi, mũnini wa Mũsumbĩ Kithure Kindiki nũwetie serikali ta ĩnenganĩte mwolooto wa kwĩka ũkunĩkĩli kũthiana umo wa myaki ĩla ĩthĩĩtwe ĩũvĩvya masoko mũsyĩnĩ wa Ilovi, wĩvo soko wa Gikomba na ũla wa Toi. Going forward for Gikomba, I think Toi Market and a few other markets that have had repeated incidents of fire, we must go to the root cause, and therefore the president has directed the relevant agencies to investigate and the causes of these fires. It doesn't make sense to imagine that all these things are accidents, because they keep on happening year in, year out, and therefore that work is ongoing to make sure that we get into the root of this matter and resolve it once and for all. Kwa hivyo, ĩmwe katĩ wa mĩtalatala ĩla serikali ĩkwĩkĩa no kenda kũmina thĩna ũũ kwĩanana na mũnini ũũ wa mũsumbĩ nĩ kwaka masoko 400, na vala masoko 10 mekwakwa kauntinĩ ĩĩ ya Ilovi. Wanabiashara wa viwango mbalimbali wako na nafasi ama mahali pazuri pa kufanyia biashara yao. Hiyo ndio bottom up economic transformation. Bottom up economic transformation means that even business people who are having small businesses, micro businesses, medium businesses, should do their trade, their businesses in a dignified place with amenities, with all the facilities that they require, with water, lighting, good infrastructure. And that is why we are constructing 400 modern markets across Kenya. 10 of those markets are being done within the city of Nairobi. Kumana na mwaki ũla ũnavĩvisye soko wa Gikomba ĩtukũnĩ ĩmwe mweinĩ ũũ, atandĩthya nĩmanakũsĩĩe wasyo mũnene vala serikali yathana kũmakwata kw'oko. Mambo iko na wakati wake. So siku ya kuomba kura ikifika, hata sitakuwa na suti, sitakuwa na tai. Mimi nitabeba ma T-shirts, nitavaa sijui nini, tunyoroshane na wale wengine. Kila mtu aseme vile alisaidia watu ya Gikomba wakati walichomeka. Si namna hiyo? Ule mwingine aambie watu ya Muthurwa ama watu ya Marigiti vile aliwasaidia wakati alikuwa na nafasi. Si namna hiyo? So as we are not worried. What we are doing, we are doing what government does. Government helps the people to reduce their problems. Once we finish constructing the markets, we will hand them over to the respective county governments to run them together with the traders, so that we will not be having this issue of fire all the time because of the quality of our markets and the amenities, the facilities that are available in our markets. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi.